ja lähevad viis ooperat. Number 33, Sven Andres Niklas. Number 6, Marko Markus Kehva. Number 12, Aleksei Ruskin. Number 59, Denis Matvejev on siis vanuseklassis M12 ja M14 vanuseklassi võistleja Jan-Martti Jaanipere. Ja ka neil siis distantsiks 2+2 kilomeetrit. Ja pärast seda siis kell 12.30 on viimane start. Nii et üks start on pärast veel jäänud. Tüdrukud, kes te sõitsite N12, N14 ja ka naisveteranid, teie saate oma auhinnad kätte siis, kui poisid on praegu finisseerunud ja loodetavasti läheb kõik nii kiiresti, et ka poisid saavad kohe kätte ja siis on viimane start. Nii et autamistamine on vahepeal enne viimast starti, et loodetavasti jõuab ilusti protokoll, sest eelmine start oli hästi tihe. Nii et info selline. Umbes orienteeruvalt 15 minuti jooksul on naiste N12, N14 ja ka naisveteranide vanuseklassi autasustamine. Pärast seda, kui kõik praegused poisid on finishisse jõudnud ja loodame, et jõuda nii, et ka need poisid, kes praegu on stadis, saavad ka siis kohe oma auhinnad kätte. Et proovime teha jooksvalt. Ja stardist on praegu kulunud 3 minutit, ehk siis lähima 2 minuti jooksul peab tulema kiirema võistleja vanuseklassis M12, M14. Ja siis lähevad kõik ülejäänud võistlusklassid, kes seni veel pole startinud. N16, N18, N16 ja veteranid. Ja ka meeste Nii et tuletan siis meelde M12 ja N14 vanuseklassi võistlejatele, et teie autasustamine on pärast kohe pärast seda, kui praegu see noormehed ära lõpetavad, nii et ärge väga kaugele maha sõidule minge. Et teie autasustamine on koheselt pärast praeguste võistlejate
lõpetamist. Ja tuletan meelde, kes siis Ida-Virumaa mardipäeva suusaohtudest on huvitatud, siis järgmisel kolmapäeval juba Narvas on esimene etapp ja sinna läheb ka eribuss, mis tardib siit samast Kohtla-Nõmmelt kell 16.45 kooli juurest ja saate kõik eribussiga minna ja pärast see buss toob loodetavasti teid ka tagasi. Nii et eribuss esimest korda siis argipäeva suusaohtutele viimas ja toomas kõigil kuuel etapil. Kaks etappi Narvas, kaks etappi toimumas on siin samas Kohtla-Nõmmel ja kaks etappi on mäetagusel. Ja lisaks veel eraldi selle hooajal on teatavasti Alutaguse suusasäri, seal on kolm etappi. Nii et suusa kalender on tihe ja järgmisel pühapäeval olete kõik oodatud Narva, kus toimumas on olümpia järjekordse olümpiasportlase auhinnavõistlused. Need on Vello Kaaristo auhinnavõistlused. See on siis 31. jaanuaril Narvas. Võistluskalender on tihe ja kindlasti olete kõik oodatud ka Alutaguse suusamaratonine, aga see on kõik tulevik, aga praegu reaalne olek on see, et Mark Markos Kehva on tulemas kindla liidrina esimeselt ringilt ja läheb suusavahetusse ja ei ole veel paista teise koha sportlast. Ja rahulikult saab suusad vahetatud. Ja tuletan meelde kõik info siis erinevate suusavõistluste kohta, mis Ida-Virumaal on Ida-Virumaa Spordiliidu koduleheküljel www.sportiiv.ee ja venekeelses peegelportaalis www.sekundamer.ee. Ja teisele ringile minemas. Ja nüüd tulemas kolm sportlast koos, numbrid 14, 12 ja 59. Jan-Marti Jaanipere oma vanuseklassi liidrina number 14, tuleb ka kohe suusavahetusse. Number 12, Aleksei Ruskin oma vanuseklassi teisena ja Denis Matvejev oma vanuseklassi kolmandana. Ja vaatame siis, kes saab neist kolmest noormehest kõige kiiremini. Ja läheb sai Aleksei Ruskin suusad alla. Jan-Marti Jaanipere ja ka number 59 Denis Matvejev. Ja saavad mõnusa teise ringi sõita koos. Väga tublid. Kes keda siis, aga jätke suusad ja kepid terveks. Hooaega on veel noor. Tavaliselt oli jah, varem Piret Niigas auhinna võistlus, hooaja viimane võistlus või seal lõpupoole. Aga nüüd vaatasime, et auk on siin täiesti olemas ja otsustasime ära kasutada, sest eelmine aasta otsisime seda aega ja lõpukokkuvõttes sulas lumi ära. Aga tark õpib teiste vigadest. Aga meie siis teeme ise ja saame lasta teistel targad olla. Nii et ootame ära selle finissi. Üks võistleja küll on veel rajal ka esimeselt ringilt, aga tema võib, sest tema ema andis selle võistlusele nime ja tema on rajal täpselt nii kaua, kui ta tahab. Aga tuleb ka temagi esimeselt ringilt. Sven Andres Niglas tulemas suusavahetusse ja oma vanuseklassi neljas koht terendamas silme ees, kui teisel ringil ei kiirenda. Ja tuleb, kohe võtab ka oma number 8 vahetuse pealt suusad ning saab
Vaat kõik sportlased kohe-kohe üks suuskonna kõik. Hea libisemisega suusad on tundub. Ja nüüd kui on kõik vahetuse ära teinud ja ka teisele ringile läinud, siis saame minna avada finissi. Ja see on Andres. Mul on video. Mul on vaja visata finissi. Ajan siit tagasi. Hea küll. Nii siis, ootame finishisse kiiremaid selle. Ja kas Marika on kõik valmis, et me saame autos seda pärast, jah? Väga hea. Ja suusad võite ära võtta ja teised ka valmis panna, kes te praegu olete. Aitäh. Ja siis on veel, kui mul aega rääkida, üriti võistus sulle paika panna esimesed. Ja siis kõik teised, sa rääkisid, et kõik teised panime paika, siis Piretile jäi üle seal. Ei, ta vaatas Eesti kalendrit. Vaatas Eesti kalendrit. Jaa, sealt oligi. Vaatas Eesti kalendri järgi. Ma vaatasin teie. Vaata, kui vahtel võistus. Tere, Marik, hea tund talle. Pidin tulema, siit kallistama, näed ei jõudnud. Nii siis, need, kes te olete praegu rajal ja nende abimehed, siis võite suusad ära võtta. Ja suusad valmis panna need, kes on viimasesse starti minemas. Ehk siis seda. Pärast seda, kui on autasustamine toimunud, aga ärge minge kaugele, N12, N14 ja naisveteranide võistlejad, sest teie autasustamine on pärast seda, kui poisid on ilusti finississe jõudnud. Nii et ärge olge väga kaugel oma mahasõidu ringiga. Ja ootame siis papraid noormehi. Ja viimane start on siis neile, kes ei ole veel siiamaani sõitnud, võistelnud. Ja need on siis N16, N18, N, mees, M16, veteranid ja M ja M18 vanuse klassid. Kes siis sõidavad kas 3-3 kilometrit või mehed kõige suuremad sõidavad koguni nii palju, et nad sõidavad 3-kilomeetrise ringi, siis sõidavad veel 3-kilomeetrise ringi, siis saavad alles suuski vahetada, siis sõidavad veel 3 kilomeetrit ja siis tulevad finishisse. Siis veel 2. Ja nii ja nüüd finish selles võistluses on kohe avatud ja Marko Markos Kehva Nõmme suusaklubist tulemas finishisse ja saamas väga head aega. Ja aega on kirjas nüüd. Väga tubli. Ja vaatame siis kiirelt üle, mis need ajad olid meil siin. Esimene 13.32, aga esimese ringi aega ei ole. See on juba sees, see on juba protokollis. Nii et Marika, kui sa mind kuuled, finissi aega oli 13.37. 13.32, vabandust, ärge tekitage siin erinevaid kellaaegu. 13.32 oli number 6, Markos Kepa. Võidavad, nii et Marika, kus on seal sees kuuled, siis võid kirja panna. Aga kas on juba vaikselt hakkamas tulema siia ka tordid ja muud asjad? Mirre, et kõike tuleb sulle meelde tuletada. Nüüd ma saan aru, milleks mida vaja võistlusel, et ma Mirretile asju meelde tuletaks. Nii, aga tahaks ka siis finishi protokolli ühtlasi sealt. See on ka seina peal olemas, eks ma saan sealt ka lugeda. Nii siis ja tuleb teine võistleja. Nüüd on see kolmik ära lagunenud ja number 12 Aleksei ja Ruskin on teinud vabatehnika poolega väikese vahe sisse oma klubikaaslaste Nismat Veeviga. Ja
Aleksei Jaruškin, teine koht. Ja kolmas Deniss Matvejev, mõlemad äkkesuusa spordiklubist ja Narva Energiast. Ja Jan-Marti Jaanipere, konkurentsitult oma vanuseklassi võitjana tulemas. Number 14 ja ajad on siis vastavalt 14.59. Aga Marik on siin, nii et ma ei ütle midagi. 15.07 ja 15.13. Nii et need esikolmikud on. Jah, aga nüüd me saame autasustada. Nii. Nii, aga nüüd siis, mis te teete seal, kolme sõitu. Aga autasustamine nüüd, naised. Ja nais, veteranid ja teile õigemini neiud. Ja varuseklass, N12. Alustame N12. Kolmas koht. Oli Ketrin Raudsepp. Ketrin Raudsepp, kolmas koht. Kes te praegu võidate, siis läheme natukene sinna poole. Ketrin Raudsepp, palun tule siia. Finish suusatada. Avita Konopljova. Kas kõik suusatavad? Aga proovime siis veterane. Maris Kaaler, Tiina Edavain ja Maris Kurs. Kas teie olete siin? Maris on suusarajal. Kõik on suusarajal. Maris ja keskis teistud. Oh ja. Keegi tahtis hästi kiiresti, et oleks kõik autosustamised. Viite! Hinnaks heaks vahepeal. N14 on kasunud. Aga N14, kas Lisbeth, Pauline ja Katriin on siin? On kõik siin? Siis teeme ära. Esimene Lisbeth Liiv, teine Pauline Puusaar, kolmas Katriin Aas. Tulge palun siis poodimile. Teie olete siis need, kes ei lähe enam suusatama, vaid teate, et autasustamine on olulisem kui maha sõit. Kolmas koht oli Katriin Aas. Teine oli Pauline Puusaar ja esimene oli Lisbeth Liiv. Ja peate oma vahel kokku lõpima, kes siis on Lisbeth, kes on Pauline ja kes on Katriin. Ja siis saate täpselt teada, kes mis asja saab. Demokraatia on kuhule viinud, annab selle, mis on. Nii. Esimene oli esimesena, teine teisena ja kolmas. Võta midagi head, sees on teed. Nii, oi, kolmas koht kõige parem. Nii, aplausi, N14, Lisbeth Liiv, Pauline Puusaar ja Katriin Haas. Väga tubli olite. Nüüd ma saan aru, et kõik üleks sõidavad, jah? Kas Emma, Viita ja Ketrin? Ketrinit ei ole. Ketrinit ei ole, selge. Maris, Tiina ja Maris. Maris ei ole. Maris ei ole. Selge. Sõnevad siis ringi. Ma teen valmi. Kui te kuulete, ma loodan, et ei ole metsa vahel väga kaugel. Vahepeal tuleb Sven Andres, nagu ma näen. Tulebki. See keegi tuleb. See keegi on su enda keegi. Taga veel tuleb. Taga tuleb veel keegi. Ei, see ei ole ka ei saa. Nii. Ja oma vanuse kassi neljas koht. Sõen Andres Niglas tulemas nüüd. Finishisse väga tuli. Nii. Ja Tänad juhutan tuleb enne saama, jah? See on ikka saast. Viite. Tuleb viite peab. Kõike enne loob. Tore. Tore. Anna siis. Siis peab. Nii, Emma ja Ketrin. Kas Ketrin on ikka veel rajal või? Nad on treeneriga koos. Treeneriga koos. Treener Marisega. Treener Marisega, kes me koosime sinna, jah?
Nii, aga kas neid oli see kõige kiirem ära minna? Ei olnud. Selge. Nii, tulevad need, keda me ootasime. Väga tublid. Ei läinud aastatki. Nii, ja autotasustamine siis N12 panusega siis, kus kolmanda koha sai Ketrin Raudsepp, teise koha Viitapanab Ljova ja esimene oli Emar Verta Rajando. Oho, kõik on rõõmsad. Ei pea võtma. Ei pea. Ei täiesti vabalt võib poodiumile minna. Nii, just ära ja viita vabandust. Võta Kepid ära. Nii, Ketrin on kolmas just. Ja Emar Verta oli esimene. Väga tublid. N12 panus on laiskus selle kogu nii 7 võistajad, nii et... Nii, esimene Emma, Roberta, väga tubli. Teine nõmmespordi, susakordi siis ja teine oli Vita Konopljova, äkkes. Ja kolmas oli Ketrin Raudsepp Emaver, nii et selline rahvusvaheline seltskond erinevatest klubidest ja Piret Ila siis Järve spordiklubi ja rahvaspordiklubi Jufikas. Nii, aga nüüd siis veel üks autotasustamine ja need olid kõige tublimad naised ja kes olid sündinud, siis kui olid sündinud. Ja esimene oli Maris Kaaljär, teine Tiina Edavain ja kolmas Maris Kurs, Emavere metsasõbrane Järve. Marilis oli kolmas, kohe tuleb Marilis, kas Marilis tunne? Ei tunne. Nii. Teine oli Tiina Edavain. Kus tuleb või tuleb? Ole. Oli juba kohe. Just. Teeme ära, jah. Kui tuleb, siis saab. Tiina Edavain. Kuskil vahepeal loomali kaduval. Olnud nii, et... Raske. Astana Brooklyn esimene. Läheb vast läks ära. Ja siis on siis esimene ja kolmandatud kohal. Ja Tiina siis saab eraldi pärast koos meestega.